Pamiarsa, sajeroning nyanggra Pujawali kaping 21, Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak, Bogor, prawartaka Pujawali ngamargiang upacara nuasen karya miwah melaspas wangunan suci Pura Gunung Salak, Bogor, Jawa Barat. Sajeroning nyanggra Pujawali kaping 21, Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak, Bogor, prawartaka Pujawali ngamargiang upacara nuasen karya miwah melaspas wangunan suci palinggih ring Pura Gunung Salak, Bogor, Jawa Barat. Nuasen karya miwah melaspas kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenuh saking Griya Sangket Bintaro, manggala prawartaka Pujawali kaping 21 Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak, Bogor, I Putu Wardana maosang, upacara nuasen karya wantah matetujon antuk ngawitin pamargin karya suci antuk masikian, sapisanan nunas pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda Pujawali tanggal 27 Agustus sida mamargi antar. Acara nuasen karya, nuasen karya dalam rangka Pujawali Parahyangan Agung Jagat Karta. Nah, hari nuasen karya niki dimaksudkan mulai detik ini kita memusatkan diri nanti kepada perayaan yang bersifat upacara upakara. Nggih. Yang non ritual sudah kita akhiri. Sampun, ya. Nah, jadi nuasen karya ini kita maksudnya nanti ngepedang karya, tidak ada pekerjaan-pekerjaan berat, yang dan lain-lain yang memerlukan energi besar. Nah, kita secara spiritual, begitu nuasen karya dilakukan, kita fokus memusatkan pikiran kita kepada Pujawali nanti. Pujawali nanti. Berjalan lancar dan lancar. Iya. Lianan punika, Ketua Yayasan Giri Taman Sari, I Gede Dharma Yusa maosang, upacara melaspas ring wangunan suci rumasuk ring Pura Gunung Salak, wantah matetujon antuk mresihang saha nyuciang wangunan, mangdane sida kanggen genah pangubaktian umat Hindu. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.